Senang ni budak itu. Oh, nonton video lagi lah. Ih, gila baper ni. Macam mana nang koma ni? Dendam lah aku cewek aku ni. Tiba-tiba banyak putus. Nah. Iya, apa aku ni? Tiba-tiba banyak putus ini. Padahal aku nak ngajak jadi film-film itu romantisnya. Kenapa putus ini? Wah, aku lagi sayang-sayang dengan dia. Ih, dak ngerti nian kau, eh. Nah, ngapo tiba-tiba mewek gitu? Kusem nian rai. Cak burit ayam. Ngapo kan? Ya, aku lah ngajak putus. Siapo lagi sayang-sayang? Tiba-tiba bae ngechat dia tu. Apo dia salah aku ni? Nah, sedih. Cerita kan namanya sedih juga. Apo dia penyebab dia mutus tu? Tiba-tiba bae ngechat dia tu. Apo dia salah aku ni? Kau paham dak ngapo dia tu? Dak. Kau masih mikir ke dia? Iyo, masih aku mikir ke dia. Palembang sebesak ini, kau masih mikir ke dia? Lolo kau ni. Eh, Palembang sebesak ini, kau masih mikir ke dia? Lolo kau ni, lolo kau ni. Eh, tahu. Putus pula dia kata lolo, bro. Eh, kalau kayak itu,